Na where this woman house dey now? No be this place. Oga o. Bros. Ah, madam. Ah, na here I dey find now. Where your house dey now? So na my house you dey find like me do like this. You no know my house. You don tey wey I come now? I no know. You don dey collect money from my hand for how many months? You no still know my house. No vex, no vex. I no vex. No vex. Na no be small traffic o wey hold me for road. Even we wey dey trek sef, block. You be mumu. Yes, sir. Why I never see you for 2 weeks now? Madam, na small issue, but I don dey able to handle am. So when you dey talk say small issue, hope say you dey plan to carry my money run. Madam, what's the meaning of that? Hope you are not planning to run away with my money. Madam, first of all, look me head to toe. Hey. How you see me? I no know that. I no know that one. But hope you are not planning to run with my money. Now I will change am for you. Madam, for this Lagos no go contain us so. Sha don talk my own. Me, a whole investor wey wan invest your own money, na him go run with your money. Madam, go ask about me. Some of all this bank wey you dey see, na me dey hold akawo for them o. This man. Wahala. No dey do this thing o. Abimbola abi? You no even know my name. Hey, Jesus. You dey collect money from my hand for 4 good months. You don't even know my name. No be Abimbola? No, na Esther. Na my name be this, jare. Queen. Oh, sorry, sorry. But you no too get that queen shape o. You get more of that Abimbola something. You want to talk to me directly? Sorry, sorry. So na how much? I wan give you 1,000. 1,000? Madam, since 4 months, 50 naira. You sure say no be me wan help you for this akawo business? If you wan insult me, insult me directly. No dey talk to me like that. No be me dey find you since. Ah, 4 months, 50 naira. Na trek come here. Abeg, take your money dey go. Mark am, mark am fast. No wahala. No let me find you o. I'll collect my money by month end. No dey worry. No let me find you o. Sign here, sign here. Ah, na signature wey long like this. Na carpet. No wahala now. Bye-bye. Success. Woo! Hey. Dey house and nano na wako. She say she want shisha, the one with tobacco. Chai, I give my shisha pot to Bobby Sparkle. Na so she begin act up o. From beginning, girl wey dey act like she can't talk o. She break my guy phone, break him laptop o. Break all the place, break glass cup o. I go university. I made a first class, University of Airport. First class, you know say me, I no dey carry last. So even carry over, na me carry pass. See the kind motor wey this small girl dey drive. Eh? Now, it's just that me, I like No be to find way now align with this girl. This person fit change person life o. To give her some kind of lines. You know, make my flows, you know. I been at for airport. Indomix. To be continued. Fresh out. To be continued. Hello. Good day. How are you? I'm fine. Hi. Wow. Nice to meet you. Oh, same here. Yeah. My name is Investor Sabinus. Call me Anne. Anne. Yeah. You're British. Yeah, I'm British. Wow, I'm English. Wow. Yeah. Nice to meet you. Wow, that's nice. Yeah. I just came in from England. Oh, really? Now. This man! My flight was delayed. Serious? A top investor delayed his flight. Oh, I'm so sorry about that. I had to call the Queen of England. Oh. And quickly, she sent a private jet for me. Amazing. That's so sweet. Getting to Nigeria now, my driver told me my Rolls Royce, the bumper is gone. Oh, God! See, this is why I prefer Bentley. Bentley? Yes! You like Bentley? That's what I use. I don't do cheap. Okay, you have Bentley also? Of course. Who's the owner of this one? Ah, actually, this is one of my cars. I have about, like, six estates around here, so I just came in here with one of my cars. Don't tell me that. I love when big minds, you know, relate. Oh my goodness. So I was like, leave the Rolls Royce. Since the bumper is gone, I'm not taking it again. Bentley is preferable, I'll tell you. Yeah, so next week I'll get a Bentley. Oh, yeah. Yes. What color? I actually use rainbow color. Rainbow color. That's the best for me. Rainbow, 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 rainbow. Yes. One of my Bentley that's in Jamaica. Okay. Rainbow. Ah, that's very good. Yeah, I have four beach in Jamaica. Are you serious? Yeah, that's the kind of investment I do. Oh my God! Top, top investments. Wow. Yeah. Actually, I'll be going back to the States, I think, tomorrow because my flight is 7 a.m. in the morning. 7 a.m. in the morning? Yeah, so first class, actually. First class? Mm-hmm, wow. Of course. If it's not first class, it's nothing. It's nothing. Second class is not my portion. Wow, this is awesome. This car is bomb. Actually, this car does wonders. Let me tell you something. It does wonders? Does wonders. You see this my car here? It has a voice command. Anything it tells you to do, it will do. If you throw anything inside, it will bring it out twice, double. This car. I'm telling you. This is a British car o. Of course, I don't do cheap. I heard this how British kind of cars dey behave. Not cheap, you know. Throw something inside now, bring it out. Bring it out. Chineke me, sorry. Wow, marvelous. Oh boy. Oh my God. Yeah. This man. Yeah. You've done it already? Yes, yes, yes. You know, we love to experiment. So fast. We English. Yeah. We experiment a little. I like your. Yeah. Wow, nice. Man. It's closing o. How come? Which one be how come? No be your car, you say how come? Which one be you? It's moving, it's moving. Oga, keep quiet, joor. You see this one. You see say I no know your level. No, no, you see say I no know your style. You go Britain, you go English, you go this one. Who be this? Shut up, man. Na you been there? No, you see say no. Say, now we just come Lagos, now we just dey carry lie, dey cry for my head. Na so British dey do. So you see say I no know your style. If go follow am o, before they carry your motor go. No be your motor. Follow your motor, joor. Wetin you do? Follow your motor, joor. Madam. Wetin? Na my akawo money wey I put inside that place. So you be akawo? They delay akawo flight. Oya, come for here, joor. I will just come Lagos. I will just dey lie, lie nonsense. Oh, so you see say I no know your style. Why you come stand near the motor if no be your motor? Oya, come, come, oh, you see say I go get motor, I go come dey for this place, abi? You see say I go, you go see me for here. Oga, stop! Follow your motor, so you go just dey do nonsense. I will just come Lagos, I will just dey deceive us, dey lie. Jesus! Akawo money. Jesus! Jesus! You think say you dey wise? Mumu man. I go university, I no dey first class, University of Airport. First class, you know say me I no dey carry last, so even carry over, na me carry pass. And your daddy own Central Bank. Uh-huh. And you live in Maitama. Uh-huh now.